ang media wo phaima karon ke ama hai tami bagai hingga ke ang etodin kolok ma phaya ni tongmoni media wo haipno ma phaka tinika ang galai bukha tongthokliya ma phaka ang khoroksa burui ang kabo kajaja ani Bwsai tongo Dhanonjoy Tripura bo emile khoroksa ja tabo kungke bo ex emile engkha chusulin snong raina belini gai ama haike ma phaimani karon ke tabo dirgo din doria bo ano kut roseng kut kasari kakha kut kesoli tongo sini achol mane bisingo bo kut ni hoite madome rai rezak tongo protik masa ano 10,000 ke chalok khana ni kok tongo abuni bisingo bo ano chalok khana ek bosor doria chalok kha abuni pore bo tabuk ano rang rohliya abuni bagai ani family ang soli nani belai ke kosto tongo abuni bagai ang taisama phapika ang bultike ang buri borok Sanwi thanani wanawo ani samung kunu kuroi ang kuno klaimaya ang nogo tonga sugoi te ani ang bunyoron kisamisa hajira klaisai tongo umsugwanyo haiba abubai ang pusugya abin bagai ang ma phapika tai bo bini kogrumano bo kaisabno koknari ya tai puto bo borai rezak tongo ani document sogro phanya ni bo go shiwi thango haipno bo pudok abono kuno demand na haya kuno klairi imanya abin bagai bo ajaga khai bo phaktole choliwi tongo tai bo ama hage tabu khe rang rogina ni gosia rogui tongo aboni bisingo jujuru khlai bo 3,000 rogina hincho abubai ani family ang soli maya tabu khorsa kaisa ang samung khanya thanga bense kun samung manani kun ani kre tai ang sini jagi tongo bo khoroksa emile ni Bihik tabung khe ex emile ni Bihik ni sinanja tongo angun jaga mo khangmaya bo ano bo ma hage sasri ma khlai ka pura ani life pura nosto khaire khabo amon baga ang belai lukurong bon sanamu sungo bono kisa nanya engthong ang somoi mote ang justic manani engthong aboni baga ang koyo norok jotono bono kisa tamu khaiman abono kisa ano help khlaidi ang bono bo ma hage sasri reiman tai brok ni nukhung ngota ang nanyan thangya bota muklai tongya bota buk sai tong ang batarok maya amo hage emle roni batarok maya amo hage ang nono salu merok nesto ngatai 2019 kaisa kha 2019 kaisa wani yagulo ang brok ni nogo tongbuka tongmo yagulo ang bobai bon ani kuno tamo saya tong ang tabu ko saimeya saya ni bisingo bo ang bobai ang kurui haike tabu tongo ani nogo ang khacho ani nogo ba ang tongo ba ani ma babu songbai ang tongo ani ma babu bo soliya borok buri subura angjak boro anon sarana ni ama hai khamda kurui aboni baga ang bini thani sano bano jehetu je motabe bo ma haike bano khlaiman khlaitong bini tamo ani saya tong ani laibo bo tamano nosto khake abo bo sanang tai ang bono konya musungo bin thani ang jurhat khayo tan bagan gage ani document je seka bono donani ingthong aboni baga ang nango ani document ang tin baga ang kuno samu musapul khlaimaya ang omti jaga kamro khanyani SJC group go samu khanyani ke ang document sanjago ang baga ang document sumri meyan baga ang samu khlaimaya ano bo ma ke samu khanyani rutung ani ol ang te kuno naya ani document sibaga ano donang thung abu simisi bo ano oma hage bo sasri tong ang bobe hamjangma dirgo din doria hamjagi thanga hamjangma ga ani tamu saya tong ang saimeya happino bo sasting nang thong bo ani live nosto khaima hai ang bi live nosto khaino musungya bo se ano juru khayo live nosto khanya ni bage dai bo hai kuto thangai bo ama gyani ang kuto thangmo yagol ke solme bisingo bo ano hai kuto tulangai ang bai kaham ke tongsinai nang bai ang kaham ke soli thangsinai hne bo ano tongmo bisingo bo tabu bo ama hage kono kuroi bini je bo khugoi bo kok rimani abo joton tatal bo joton mitha bo lukono kai ko kaham ke sawi mano bihi khoroksan ko bo sanase bini phan kuroi ama hai borok bo naina ke saka khere kahama bisingo gale to khaisimu haisi bo abon bagai ang kuno sanani bono haitung bo ani tamo ani document sinani info ang abono koyo bin thani tai ano ani family and maintenance ano donang thong jehetu put ni rai tongo abo donang thong asuk